Prang kali nyoe Teungku meutuah, lôn khawatir akan terancamnya akidah dan iman geutanyoe ureuëng Islam di Aceh. Kan ada kata Rasulullah, tapreh pasoe keupeuet, tapi Aceh tetap merdeka, Teungku. Aceh tetap merdeka, lôn bèk yo nyoe. Ini hana peureulèe teumakot droeneuh. Aceh nyoe akan jiwoe keulayi kedaulatan idong lom Aceh Seurambong Meukah, Teungku. Neupatéh bèk haba lôn. Kita ini sedang menuju kepada akhir fase yang keupeuet. Akhir fase yang keupeuet, Teungku, hinoe akan hancur-hancuran, Teungku. Akan neupeugah filter penyaringan besar-besaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah Aceh murni? Nyoe akan geupeumeuklè. Oh, nyoe Aceh pengkhianat. Keudeh bak saboh geupeumeuklè lé Allah. Singoh ureuëng gleh-gleh nyoe akan merasakan kenikmatan kedaulatan Aceh. Jidong lom bak fase keulimong, Aceh merdeka, seluruh bumi Allah teudong hukum Allah secara kaf.